Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, ini mau bikin obat ayam ngorok, yaitu obat alami. Akan saya sebutkan satu persatu bahannya. Ini kunyit, nanti dihaluskan. Kencur, dihaluskan. Ini ada bawang putih, nanti ada nasi, ada gula aren atau gula jawa nggak apa-apa. Kalau ada madu, ini ada jahe merah, ini ada pur. Nanti bahan-bahan ini diparut, ini kayak gini contohnya, diparut, semuanya diparut. Ini bawang putih, kencur, kunyit, jahe merah, udah diparut jadi satu. Ini di gulanya dicairkan sedikit, pakai air dikit, air hangat. Habis itu nanti diaduk jadi satu sama pur sama nasi. Terus nanti dijadiin satu, diaduk, dibikin bulet-bulet. Nah, habis itu tinggal dikasih makan ke ayamnya yang sedang ngorok. Insya Allah manjur, mudah-mudahan bermanfaat. Silakan dicoba. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih.